austatud vanemad, sõbad, lähedased. Armastus ei anna midagi peale ise enda ega võtta mujalt või ise enesest. Armastus ei omanda ega ole ka omanda, sest armastusest piisab armastuseks. Ulla Männi, kes on sündinud 13. jaanuaril 1987. aastal. Ja Kevin Villen, kes on sündinud 3. detsembril 1983. aastal. Tulid üks päev minu juurde ja esitasid mulle avalduse. Ja see avaldus oli sooviavaldus sõlmida oma abielu just täna, siin 28. augustil 2020. aastal Loodusmuuseumi koolis. Ja seepärast küsin ma sinult, Kevin, kas oled valmis jagama oma elu olla, teda armastama ja austama ja tegema seda nii heas kui halvas ning sõlmima tema abielu. Kui sa oled jäänud selle sooviavalduses öeldud soovikohta, siis ütle palun jah. Jah. Sama küsin ka sinult tulla. Kas ka sina oled valmis jagama oma elu Kevinita? Teda armastama ja austama nii heas kui halvas ja sõlmima tema abielu. Ja kui ka sinu soov on sama kindel kui avalduses, siis palun ka sinult seda kuulda öeldes jah. Jah. Ja selle jah sõna kinnituseks ma palun, et te kirjutaksite ka alla abielu sõlmimise protokolli. Kirjutage, mida te tahate. Ja alustame ka viis. Ja mulle ka koolitus aga Eesti Vabariigi poolt, ma kuulutan teid seadusliteks abikaasadeks. Mis võinud on üks tõrgu
kurb, nüüd algamas on päris töö. Keda te tekite, on vallarised. Kes lesed, kes lihtsalt vallarised. Ja me väga loodame, et käesoleva päevaga saab alguse üks suur mitte vallarisustumine. Kõige paremas mõttes. Mul on ettepanek, et me selle viimalt, tegelikult me pidime mikrofonidega laulma, aga noh, see kõik tuli nii automatult, et äkki me selle viimase loo publikut tungival palvel. Laulame mikrofonidega. Ja... Kevin Ulla! Ja loomulikult Kevin Ulla. Kõik on lõpuks läinud nii, kõik te plaanid on läinud täide. Ealeski ei ole üksinda, sest et pere ja sõbrad toeks on. Kui kord Kevinil või Ullal veidi nukker meel, ärge muretsege teeb. Sulgem silmad küll, siis mõni villem vastu naeratab. Saate tantsul lüüa, küpata ja joosta, õnn on ukse ees. Ilma naljata, parem oleks, et sa jätsiga. Saate tantsul lüüa, küpata ja joosta, õnn on ukse ees. Ilma naljata, parem oleks, et ta jääks nii ka. Mulge, mis see tähtsaim elus on, nõgas pole need mitte lapsed. Praegu teil on üks, kuid varsti viis, milleks peatuda kiiga siis. Teate, sõbrad, tänu teile on see tähtis päev, helget mäletamist väärt. Ega kuldsed pulmad üldse väga kaugel ole ka. Saate tantsu lüüa, küpata ja joosta, õnn on üldse ilma naljata. Parem oleks, et ta jääks iga. Saate tantsu lüüa, küpata ja joosta, õnn on ukse ees. Ilma naljata, parem oleks, et ta jääks iga. That go together well.
ütlen, et see ei ole kerge. Mõne jaoks võib-olla on. Mina ütlen omas kogemusest, et see ei ole. Tuleb igasuguseid hetke. Aga põhiline, mis on, sa ei tohi anda alla. Sa pead pingutama, et saada, mis iganes situatsioon tekib, et saada sellest üle. Põhiline on see, et hoiad peab kokku. No, Kido on ikkagi seal maal, et tunne on juba kelle 11 poole või nii. Ma soovin Kevinile ja Ullale. No. Selliseid hetki hästi palju, kus nad vaatavad üksteisele otsa hästi sügavalt ja siis tunnevad, et nii hästi läks. Mingi nii läks? See on nagu... 10 aastat juba. No ja järgnevad 58 samamoodi. Seda ma soovin. Võiks öelda, et loodus ärkab alles päikese loojangul ja päike loojub täna 8.56. See on tunni ääpärast. Meil on annud head ja veel paremad mõtted siin loodkonnas, mis on üsna tühjaks jäänud. Võibolla peaksite minema otsima, kus on üle jäänud. Kuule ja päikese käes. Seal see kõik tulebki. Täpselt nii ongi nina ja huuled. Ja see ongi nädal aega päikese ja tuule käes. Ei ole. Fish must have fins and removable scales to be considered kosher. Mis sul enda õigustas üks öelda on? Käisime eelmine aasta koos Kevinega Ungaris. Ja siis oli Andre sünnipäev. Ja oli sünnipäeval ka Alfred. Ja selleks, et Andre sünnipäeva tähistada, tellisime lauda pudeli viina, mida hakkasime siis pitsi kaupa jooma. Ja oli siis umbes pool aastat mööda läinud, kui Alfred pidis Kevini käest, et mida ta küsis? Kevin, kui palju viinases vett on? Ma ütlesin talle 60%. Jah, ma nägin seda helikopter sõitis ja seda suhtlust teha. See oli mingi Soome, jah? Ei, see oli tankeri. Tankeril on see helikopter maailmast. Jah. Pööroprofiili. Kuidas? Pööroprofiili. Joo, täielik rooma värk. Kõik on ohrimohrid.